Аӡын аамҭазы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашара кырӡа еиҳахоит. Убри аан ари аалыҵ ахә зегьы иахыршәаауам. Афымца анхамҩаҿы иаразы ҵыԥхтәи ашықәсазы абиуџьет аҟны иазуужьын 200 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа лымкаала Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазкын. Шьыда антәи аауа ацәаҳәоуп. Убра иқәтәоуп абираҟ хуадагоуп. Хԥахьоуп, ԥшьбахьоуп, хәбахьоуп. Гәаҭагақәа ахьықәгылоу иҟоуп аҩныҵҟа встроенный ҳәа ҳәозар, аҩныҵҟа иҭагылоу, ус иазыҟаҵо аҩнқәа рҿы ус иқәгылоуп. Абра инаркны, аҩнагалара аҟынӡа уи зны ҳара ҳанрыцхраауа маҭәахәыла, дара аԥшәмацәа иаахәаны ианҳарҭо. Абарҭ рыхԥагьы хуадак рыш. Хуадак рҿы иқәгылоуп. Ари распределительный щит. Ари распределительный щит. Уаантәи, нас аҩадагьы, аҩбатәи аихагылахь ицоит, уаантәигьы абас еихшоуп. Аекономика министр Кристина Озган илҳәоит, сынтәа аҭагылазаашьа даҽакала ишыҟоу. Егьырҭ ашықәсқәа рзы Урыстәылантәи иаауаз алашара аԥара ахаҳамшәаауазгьы, сынтәа уи шшәатәу. Џьуартәи аӡеизгарҭаҿы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аха уи аҽаԥсахыр алшоит. Иахьазы Урыстәылеи Аԥсни иҳамоу ацәажәарақәа рыла ҩымз Урыстәылантәи алашара ахархәара азухоит. Аԥсны афымцамч азымхара апроблема иҵарны иқәгылоижьҭеи акрааҵуеит, сынтәагьы адефицит азгәаҭоуп. Не учитывая ограничения, которые вводили в первом квартале, потребляем уже более порядка 200 миллионов киловатт-часов ниже, чем это было в 2022 году. Это, в принципе, неплохая статистика, но она далека от того, к чему мы стремимся. Дефицит в четвёртом квартале 23-го года однозначно есть. А суммарно он может составлять порядка 900 миллионов рублей. На данный момент уже с начала ноября мы на коммерческой основе обеспечиваем поставку электроэнергии в Республику Абхазия на покрытие дефицита. Мы сократили на 50% объём потребления из Ингур-ГЭС. Соответственно, значит, энергообеспечение республики осуществляется с двух сторон. Аԥсны афымцанхамҩа ишахәҭоу еиԥш аус ауа аҟаҵаразы имаҷымкәа аԥара аҭахуп, уи азы ҳҳәынҭқарра макьана алшара амам, аха аиӷьтәразы хәҭа-хәҭала иҟаҵоу маҷым, афымца еихшарҭа ҿыцқәа, ацәаҳәақәа, ашьаҟақәа уҳәа. Ҵыԥхтәи ашықәсазы 200 миллион мааҭ аԥара азоужьын афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы, иахьазы 15 нызқь инарзынаԥшуа ықәыргылоуп, аха абраҟагьы ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Алҵшәа бзиақәа амоуп. Афымца ахархәара аԥхьа инаргылан иагхеит. Аԥара еизгара аганахьала нас иаҳа, нас ишахәҭоу иршәоит. Ауааԥсыра зҟны иқәҳаргылаз абылрақәа зынӡа егьыҟаӡам, избанзар ақәыӷәӷәарақәа ианрыгха, нас афымца еихшарҭа ҭыԥқәеи ацәаҳәақәеи нас ирылшо иалагеит, нас ишахәҭоу аусура иалагеит, убри иахҟьаны еиҭашьақәыргылан ирҿыцны, ирманшәалан аҭыԥ еиқәумыршәар, афымца ԥхьаӡага ақәыргылашьа узықәыргылаӡом, уи изы аҭыԥқәа рҟны еиқәумыршәар уи аҭыԥ. Убри аҭыԥ аиқәыршәара иара афымца ԥхьаӡага ахә аасҭа акырынтә еиҳаны, нас, итәоит урҭ, нас, аныхрақәа зегьы-зегьы ҳара ҳамчала имҩаԥаҳгоит. Ақәыргылара аганахьала, иара ахаҭа аахәара азыҳәан, нас, аҳәынҭқар иаҳа иазоурыжьыз ԥарала иаахәоуп дара рхаҭақәа. Гәылрыԥшь араион аҿы акәзар, 8000-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа ыҟоуп, афымцаԥхьаӡагақәа ахьықәдыргылазгьы маҷым, аусурақәа ирыцҵахоит. Хыԥхьаӡарала ахә ахызшәаауа афымца ишҳамоу абонентцәа 8465-ҩык. Убарҭ рҟынтәи убра ишоуп афымца акиловатт зыԥхьаӡо амыругақәа ззықәгылои изықәгылами ҳәан, 5600 рҟынӡа ҳара ҳапрограмма ҳбазаҿын изыԥхьаӡо акиловатт амыругақәа рзықәгылоуп ҳәа иҳанаҳәоит. Убри аҟынтә иаанхо, нас, 3000 рҟынӡа уи изыԥхьаӡо ықәгылаӡам, нас, иара норматив ҳәа азырҳәоит, иазыԥҵәо акиловатт мызкы инихуеит ҳәа иԥхьаӡо убри ахәԥса ала иршәоит. Ҳарҭ август амзазы ҳаицәажәара аиҳабыра Черноморэнергои афилиал Гәылрыԥшьтәи АРЕС-и реицәажәарала ақәыргыларақәа абри, нас изыԥхьаӡо амыругақәа рықәыргылара ҳнапы заҳкит. Август 21 аҽны иахьа уажәраанӡа иқәгылоуп 587 изыҩуа изыԥхьаӡо амыругақәа. Аекономика министр Кристина Озган илҳәеит, хәышықәса иалагӡаны етап-етапла алашара ахәԥса шышьҭыххо. Ҳара ҳхы иаҳархәо аалыҵ аԥара ахшәаара ҳаналамга алыҵшәа ҟалаӡом. Ирацәаҩхеит афымцамч зхы иазырхәо, убри аан уи ахәԥса зшәо рхыԥхьаӡара иацлом. Урыстәылеи ҳареи макьана ацәажәарақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Иазгәаҭоуп 2024 шықәса алагамҭазы асоциалтә пакет ала алашара ҳаҭара ҳәа, лҳәеит Озган. Что касается энергодефицита первого квартала 24-го года, часть объёма электроэнергии в рамках социальной поставки у нас, в принципе, есть в согласованном плане мероприятий. По остальному объёму также нам предстоит ещё провести определённые переговоры по урегулированию данного вопроса. Самое главное, что хочется сказать, безусловно, это очень тяжёлый вопрос, вопрос, который требует достаточно масштабного комплексного подхода. И, на мой взгляд, принятия конкретных радикальных решений, потому что мы должны понимать, что энергосистему Республики Абхазия никто содержать не будет, кроме нас самих. Поэтому мы должны понимать, что электроэнергия — это товар, за который надо платить. Афымца азҵаара аӡбара шымариамгьы, уи азы аҭак зыԥхықәу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа иахьынӡа алшо ала ауааԥсыра фымцала реиқәыршәаразы амҩақәа рзыԥшаара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.